Sige po, maray na hapon. Sandali po muna. Miyerkules bagangon yan. Eto na po tayo. Diretso na kan programa. Sa Giraray, marhay na Miyerkules na kahaponon po sa Satuya Gabus Petsa 26 ngunyan kan bulan nin Agosto 2026. Aldaw ka sa tuyang mahal na inang Santa Maria day tabi kalingawan taod-taod na alas 5:15 an pagkahapon. Madadangog tabian Our Mother Perpetual Help Novena. Magpasalamat lamang kita sa mahal na inang Santa Maria sin padagos na maghagad ning intersesyon sa oral daw na pagbuhay-buhay para po sa satuya manapangay po ipasasalamat sa mahal na kagurangnan Hesus Kristo. Programa ng Bicol Target, naglalaom na yaong po kamo dyan, may nagdiretso lamang na magantabay, kasabay ng pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sa Goodman alas 5 nin hapon. Mantang kamo dyan nagbimeryenda o naghanda na kan pamanggihan, kami po minaimbitar na mag-iriba-iba kita sa paagikan mga informasyones na maburutwa dyan sa palibot magiging katabang taan Mega Force Patrol sa pangenot ni kumpadreng Jimmy, Chief Jimmy Nasalita, siyempre dyan sa Tercer Distrito kan Albay. Kasabay si Pading Al Armario digdipo sa Segundo Distrito. Angel Mostaza, si Karen Ala, Joshua Bino. Duman sa Premier Distrito kan Albay, si Pading Jomar Bien. Sa Manibela, si Henry Mata. Mantang sa Master Control, yaon dyan si Tatanems Flora, fresh from Singapore. Tatanems Flora in the house. Tabi, yan, sa tuyang kapartner dyan sa Master Control. May apod kita muna sa tuyang telepono. Hello, marhay na hapon, Tabi. Maray na hapon, boss. Opo, ray na hapon. Itatanong ko lang po, kung yung mga bayani natin, may mga alias din? Demonyado ka. Nagtira na naman si Robin. Di ba yung mga NPA, may mga alias? Ay, ata na, bako ng karaw-karaw, sa totoo lang, taod-taod tapag uri-restauranta, sir. Ano, Tabi? Ano? Iba. Sige, thank you so much. Good afternoon, Tabi. Yan, sa tuyang mga parantabay. Tatanems, Tabi, ano? Yan, Tatanems, fresh from Singapore. Ano, Tatanems, nagpasyar ka duman sa pigtaram ko sa imong lugar. Pero sa Blackman Park nagduman ka. Yan, mga Pinoy, dakol duman na mga Pinoy. Yan, Blackman Park. Yan, si Tatanems ang sa kuyang kapartner sa Master Control. Sa newsroom yaon dyan si Ma'am Shia Leron and then Jen Matthew Baliran. Sindangon yan ang yaon dyan. Pero gabos po nagkukontribo. Sumadakan mga istorya kasabay pa si Nicole Ann Gloriani. Sa supervision kan sa muyang news director Mardela. Sinda po ang minaso rumadakan mga istorya lokal, nasyonal, internasyonal. Sa IT, yaon dyan si Jerome Nico Martinez with EJ Bremen. Para po sa broadcast man kan DCGB Worldwide Netwide, DCGB News Online. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good afternoon, Tabi. Yan. Kasuba go Tatanems di nagsubaybay mananggad kita kang kunyan kan impeachment, Tabi, ano. O maray na hapon sa nag-text, Tabi, ano. Always listening from Mamangal, Virac, Catanduanes. Uy, mga kababayan, Tabi dyan sa Virac, Catanduanes.
Nagdadangog sinda, sabi ni 7658, always listening. Yan. And then si 9608, maray na hapon man. Uy, tropa ni Sir Andy Marbella, maray na hapon yan sa men and women kan Task Force Kalinisan Kaayusan. I-shout out da kina Aaron, Larry, Dante, Kenneth Grolio. Yan. Tapos si June Mendonez, pati naman po si Ray Asiado sa Task Force. Yan. Maray na hapon. Mabuhay tabi kamo, Sir Andy Marbella. Ingat lang, kinda Reyna Asiado, June Mendonez, Dante Kenneth Grulio, Aaron and Larry. Yan. Maray na hapon tabi. Mabuhay, Sir Andy. Napasyaran na ninuduman sa Kompalan sa Lerma Street. Well, anyway, anytime duman, pwedeng ma-check, nag-operate na duman so grupo pati so PSO ata kaya lang day kinayata sa kadakulan man kan pinag-asikaso. May nagkahiriling akong na-clamp udigdi sa may Vinson's Building sa Rosario Street bayan, Sir Andy, may na-clamp diyan. Tapos digdi sa may Kapitolyo ata idto. Yan. O sige-sigian sa idang operasyon para po sa kaayusan man kan siyudad ng Legazpi sa bulos kan trafiko. Mabuhay tabi kamo, ingat kamo tabi. Sir Andy Marbella. Report muna kita diyan sa luwas. Kumustang connection tabi ni Chief Jimmy Tatanems? Eto na, may mga informasyon na kita sa palibot. DZGB On The Spot Report. Duwang sunudan iyan. Si Chief Jimmy muna. Pading Jim, marahay na hapon tabi. Yes, salamat tabi pa din. Nangyari mananggad ang pag-imbitar kan Sangguniang Bayan Libon sa pamamayo ni Vice Mayor Janero Saclag sa BIFAR para sa pagklarifikar sa proyektong Marine hatchery, multi-species hatchery Oo. sa Barangay Pantaw kung ini properly turned over na asin kung sa barangay o sa munisipyo ini ite-turned over o ite-turned over pa sana. Aparisir kan mga taga-BIFAR na linawan na day pa man ini formally turned over imbit nasa poder pa ini tabi pa di sa presente kan BIFAR. Ayun, di kwampa, BIFAR pa mananggad ang iguaning jurisdiction, Correct. O di tamang-tama na kung tama so imbitasyon kan Libon, tama, Pantaw Libon. Tao sa Pantaw, Oho. an Marine Hatchery, an mangyayari, nakatalaan pa sana, i-schedule pa sana, an turned over, kung saan ma-formular ngo na nin mga kondisyones, susub sa buhon na Memorandum of Agreement, entry kan BIFAR, as in LGO, kung sa inyo an ma-receive o ma-acceptar kan proyektong ini na kung matatanda na realizer ini durante kan congressman pa si former representative 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo. Oho, sige. Pag-abot sa pondo for maintenance kay ni, LGU na ang bahala mag-request sa national government oras na ipigtaong poder na inikan BIFAR sa munisipyo. Yun. Ano nga nito so concern tabi, Chief Jimmy, kumpadre kan Pantaw Libon, so nare-reparo ninda na estado? Ang concern digdi, kanakaoro niya to si ABC Federation President Kap Jopit Fernandez kan Panta. Oo. Ani gusto niya maisihan kung ano ang papel kan na barangay. Kung sa barangay ini turn over o na i-turn over na sa munisipyo o na ipa. Yan. Oho. Kaya ininbitaran so BIFAR. Pagkatapos, kung ini may benepisyo na nakukuha digdi, gikan sa tan purpose ba kay ni makapag-diseminar ki mga similya. Oho. Yan, ngunyan, ang hirit ni ABC Federation President Kap Jopit Fernandez kan Pantaw, dayaon sa hatchery sa barangay niya, gusto man niyang maisabay sa mga ipoformular sa agreement ang mga kondisyones kung ano man ang papel sa barangay kan barangay. No, ano may share man lamang digdi makukuhaan barangay.
Pero para mientras sundo sa nanguna digdi so limitadong hororon entry kan bifar at Oo. isang ang bayan dahil sa ma-schedule da giraray ikukonbin kan bifar sa makonbin so duwa sa ang bayan bifar and duman mapasiring duman sa Pantaw and magkakaigwa duman na formal na pag-briefing kan na bifar puraber an memorandum of agreement tabi pa de. Roger to that. Sige. Mga nagbabot ang concern, arog kan concern ni Kapitan na Jopit Fernandez, kasarabay na yan duman sa estudyaran sa pagformular kan MOA. Sige, di ma-turnover pa sa napalantabi kita kan kunyan, kan... Medyo loy pa man initabi pa rita, ma-formular pa sa nakan memorandum of agreement. And in the meantime, bako pang operational na todo so hatchery. Under BFAR pa. Under BFAR pa. Pero ano ba, nagko-functionar na according to its purpose? Dahil pa? Nag-functionar na initabi pa din. Ayun. Kan sunag naman nga ni baga si DA Secretary. Dating ipinag-inspeksyon na iguana duman in operasyon. Very good. Okay, sige. Iyan tabi pa rin sa to yung mga dagdag na follow-up report sa pangarangan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat tabi Chief Jimmy sa mga follow-up report. Nagbuto ayan sa programa Tamanangkad gayud duman sa tingog kan Banoan or digdi sa Bicol Target. So kahagadan kan Pantaw, Barangay Pantaw sa Libon. Anong status na kaana marine hatchery na makukuha sa indang lugar? Tada kulaon mananggad na potential iyan pag nagkaigwa na ning turnover, full operation, dakulaon ang potential kaan na makatabang talaga sa mga parasira buda diyan sa komunidad. Now, kung i-turn over naman agad yan, dapat well-defined. And siyempre sigurado, well-defined yan ano ang mga dapat na sunodon o itong magubernar na lay o kasunduan sa pagpadalagan kan marine hatchery. You can just imagine marine hatchery bagan manlaylay na species nin sira ang yaon dyan na pwedeng tumalubo tadyan magkakaigwa ng spawning so pag bunay kan mga sira pinag-espersosan ka ito ni Congressman Didi Cabredo. So that's right, that's good na maaraban managad kung ano na ang sitwasyon kayan dyan. Ito turn over pa sa napalan sa lokal na gobyerno, but ma-formular nga na ito siyempre memorandum of agreement defining clearly kung ano ang mga responsibilidades asin obligasyones may relasyon sa pag-operar kayan. Dire-diretso kita kan programa maray na hapon tabi sa imo Sir Jason Gomez Puyo. And happy birthday tabi Sir Jason. Dahil ko ini nag-greet kasubago okay kasuhapon ata iyon. Sir Jason, still it's your birthday birthday fever pa nasa laog pa kan pag obserbar, pag kumemorar o kapag celebrar kan kumpleanyo. Happy birthday tabi Sir Jason Gomez Puyo de Segundo, El Haciendero. Padingal sa oras na alas 4:16. Go ahead, tabi. Salamat, tabi pade. Nagsurat na ang University of Santo Tomas Legazpi sa DPWH. Nagsurat man ang DPWH sa city government manungod sa pwedeng ipangaran kan tinampo o Dyke Road na ginibo dyan sa may gilid kan Yawa River, sa may compound kan UST school sa barangay Rawis. Ini ang informasyon pa na nakaabot sa sanggunian palunsod base man sa surat ni DPWH District Engineer Jose Angelo Karagdag kay Mayor Isyam Ismail na kung pwedeng mapangarana na ang pinagibong tinampo dyan sa gilid kan Yawa River kay to naronduman ko kanako Bicol. Pigsurata na ni Father Edwin Lau, ang Rector President kan UST sa Legazpi,
ang DPWH na makonsiderar na ngaranan na ining UST Legazpi Dike Road. Iyo man ang angkwan, iyo man yan ang request kang manahamiento kang UST. Opo, tabi pa de. Gibo ang ngaranan ining UST Legazpi Dike Road. Iyo hutaan kon bagaan iguning puder mananggad kan sa pagbugtak nin mga pagngaran is the local government unit concerned, in this case ining Legazpi, through an ordinance. Ano? Opo, tama. Tabi, tama pa de. Kaya iyao naman ang request, ipinasa na sa Sangguniang Panlunsod. Iyo kukon man nataon man ning kunyan, nakapi fornis man so ako Bicol ta. Kay pon por respeto baga kompadre ta, siyempre. Although kwartain kan tao, pero sinda so nagtrabaho na makaalokar ning fundo from the coffers of the government para sa kumayan. Kung ano daw kung na-provide man si Daning, tanganing kung halimbawa igwa man ning konso ako Bicol, igwa man ning ining suwest yung kung pwedeng ipangaran dyan, pwede man siguro. Depende na sa decision man kan city government kung paano yan. Dahil man nabanggit kita pa de, kung nataon lamang kopya, o kaya nag-request din sa Bicol, kung mo iyo ang pesos kayan, through DPWH, tayo na ko mismo baga personal kan, ayaw kita naman personal kan piginaguraran iyan. Yan. Yaon duman so ako Bicol kay to, dangan sina Congressman Garbin Keto, former Congressman Saldico, and DPWH officials. Yan. So ngunyan, ang request na yan, ipinahagi man kan UST sa DPWH today, pero sa proseso talagang maagi sa Sangguniang Panlunsod. Kaya nag-request man si DE, Engineer Jose Angelo Karagdag, na ipasa ini sa Sangguniang o sa city government through Mayor Siam Ismail. Ngunyan, ayaw na ini sa kamot kan Sangguniang Panlunsod para pagadalan. Pero ay for sure pwedeng magkonsulta man kan sa gabos na mga partidos kung ano man request man sa kang UST bako. Committee meeting yan, sabi pa de. And pwede bagang imbitaran mangyari sa Bicol na baka man hanggang may mga magayon man na susyo. Roger to that. Sige. Ayan, sabi pa de, informasyon pa, haligaray sa City Hall, Alarmario, DCGB. Salamat tabi kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa luwas. Iyon so tatanems dahil ibo bagang kalye dyan sa gilid kan UST Legazpi. Kung hali kang first district, pakalampas mo nagad sa UST, tuo, bago ka nakasakat ka ng di sa tulay, matuo ka. Sa inang baldakan sa bugtong ubunot, ang baldakan duman na sa ibong na kwan, pasiring na sa pawa gayod, duman, so tinampod dyan. Pero gari one way sana yata, one way sana. Day ko lang sabot, pasiring sana duman yan. It would ease the traffic. Kung matraffic na digdi, kung hali kang first district, pasiring ka sa Legazpi, madidi-congest na itong pagbaba mo sa tulay baga, tapos matuo ka na mapasiring sa pasiring baga sa Bicol Memorial Park, and kung day ka man magdiretso ka man sa Legazpi, madidi-congest na yan. Iso katuyuhang kaan. And na-realisar iyan through the efforts kay nara Congressman Saldi and nara Congressman Pido, na maalokaran yan ng fundo. Yan. And nag-inaugurar na kaan managad. Napapakinabangan na. So, an poder managad kan pagpangaran kaiyan na mga tinampo nasa irarom kan lokal na gobyerno. Be it municipality or city. So, tama lang na yaon iyan dyan managad. Isangat na. So, ang request kang UST is UST Legazpi Dike Road ata yun. Pwede man iyan kukonsidera ron tabi iyan na mga bagay-bagay na yan, and it's up na sa magiging konklusyon, wise decision kan Sangguniang Panlunsod. Bueno, so caller niya to dahil na nagkatios tatanems manungod sa ki Robin, sabi ta na nga ni pasintabi sa mga nag-idolize ki Robin bilang aktor talaga. Unique man an sa iya baga tatanems na unique an sa iyang characteristics. Ang kanya-kanya bagang aktor igoning parang field of expertise man.
si Robin Padilla an sa iyang portrayal sa mga pelikula is yung aangas-angas baga. Siga, maangas sabi sa Tagalog, tatanim sa no. So, kanto, batang kalye, siga maangas. And ang character trait na iyan, kung sa indong obserbaran, nadara pa ni Senador Robin Padilla sa Senado. Kumbaga, he is different from those na pag-iriba niya sa Senado na igwaning element na of statesmanship. Ki Robin dae. So, parang nagpo-portray pa siyang siga, maanga sa Senado. Ilingunin do, pag nagko-question baga, dyan sa, I don't know, kung, dahi talang Arab, kung iyo talaga ng pagkatawon niya na. Pero, pardon, mauuyam ka. Because, ilinga, kasuba go, inda ko, tabangi daw din ako kung tama pa man itong paghapot niya na kung related pa ba sa issue sa impeachment trial, ito bagang supagamit kan mga aliases na manlain-lain na sa ng pangaran na tinarawan, binayadan kan milyones na kantidad kan opisina kan Vice Presidente hali sa Confidential Intelligence Fund na mga aliasan na ang gamit. Ngunyan, tuminindog naman si Robin Padilla. Inda ko tabi, kung tama pang logic, because igo ba kang pigasabing you cannot compare orange and lemons. Yan. Pagtindog ni Robin Padilla, ang tinira niya pa, Tata Nems, so abogada kang prosekusyon. Antara mo ni inda ko po tabangin nindo ko today ko na day ko na makomprehend kung paano ma-justify kung may relasyon so line of questioning and logic ni Robin arog kay ni bako ngayakan mga nakaaging panahon kung babalikan ta ngayang history kang Pilipinas so mga heroit ta ngaya ka ito naggamit manin mga aliases pinagsaysay ni Robin Padilla so mga aliases kan mga leaders ka ito kan mga naglalaban baga sa lalo na sa mga Kastila. Yan. And even pinag-mention niya pa so alias na ginamit ni then Senator Ninoy Aquino, Marcial Bonifacio. So pigja-justify ni Robin Padilla na kaipuan mag-alias dahil niya nasabutan tatanems na iba so katuyuhan kan paggamit kan alias ka itong mga panahon it is to protect mainly the identity kan mga tawong ito na nagamit kan alias so protehiran subuhay kan mga tawong ito na nagamit kan alias. That was the ultimate and the only reason kung nata nagamit sindanin mga alias. Bako, kan mga panahon na ito, tanganing da isinda madakop kan mga Kastila, baga. Kaya kaipuhan mo talaga mag-alias, justify dito to protect his life. Digdi sa hururon mo dyan sa impeachment, totoo, confidential fund. Kaipuhan, protehiran mo man subuhay. Kaya nga ni confidential fund, confidential agent, confidential informant. Pero iba ang sitwasyon, budais yung ngunyan. Ang pinaghuhurunan ngunyan sa impeachment trial is kung talagang nagamit sukwarta na nagtago sa naduman, sasabing paggamit nin mga aliases. O kung nabul sa sukwarta, ginamit sa nasu mga aliases na piga-justify ni Robin Padilla. Tabangin daw nindo ako pwede yan tabi the question in here kaya abogado si abogada Divina May Divina Gracia na bako pangaya ko buhay kay ito yung pagkatatanim sa kay itong mga panahon kang Kastila hindi naglalaban baga kita sa Kastila so makatipunan ka ito igo bagang mga alias, tanganing dai ma-identify personalmente su mga leader revolusyonaryo ta ka ito. Tamay gira nga ni.
the main purpose of using the alias is to protect the life of the revolutionary leaders. Samantalang digdi, sa impeachment trial, ang issue digdi is guminamit ning alias, pigdideterminaran kung guminamit ning alias, tanganing sukwarta kan tawo mabulsa. Bako, using confidential funds. Yan ang sabi ko, tatanim na, supait nin Robin Padilla, palsum argumentum. Uminapot pa si Robin, kung igo ngayang confidential fund si Marcial Bonifacio, so alias ni Ninoy Aquino, siguro ngaya dahil siya nabadilkan mga nakaaging panahon ano. Oni pa, kung igo ngayon ng confidential fund si Secretary ang garangon yan, siguro ngaya dahil nang baradil, dahil nangyari so baradil, nang babadil sa mga eskwelahan. Igo talaga ni mga taong arog ang tatanim sa so, sumauyam ka baga? So, palsum argumentum, parang ano nga pud kan? Paltarasong. Iba man, so paggamit kan, dahil mo man mapupugulan itong shooting sa kunyan sa eskwelahan, ta ito, ibang influensya ito. Robin, sus naman oo, top notcher pa yan, tabi. So, wala na. Alam natin na ang ibubutok ni Robin Padilla, not guilty ang Vice Presidente. Aram ta na yan. Ay, naku, tabi, inda ko na sana. Tama, may mga aliases ka ito. Tan katuyuhan, kan paggamit kan alias is for a legitimate purpose. What is that legitimate purpose during sa nakaaging istorya kang Pilipinas? The legitimate and noble purpose is to protect and to hide the identity kan mga leader revolutionaryos. Kung ano-anong mga ngaran pasupig ko niya duman. Oh, mga katawa-tawa pa niyang mga pangalan dito sabi ni Robin. Dahil niya nasasabutan na ang logic behind sa paggamit kay itong aliases na ito is not to use confidential funds, but to protect the identity tanganing day mapiligruhan subuhay kan mga leader revolusyonaryo day pa man kay tuning confidential fund. Hello, maray na hapon tabi. Boss, Opo. kung buhay si Senator Miriam, pwedeng na high blood sa iya. Ay, sa totoo lang. Iyo sa totoo lang, the whole Philippines, ang bilog na Pilipinas ngunya, namimiss ang wisdom ni Senador Miriam Defensor Santiago. Pwedeng na chapteran ini, boss. Pwedeng na chapteran ini. You can just imagine, itong supigo kanya kan araw kay itong mga, dahil na maladop ka sa abogadong seasoned litigator. Out of topic naman maray. Tama ka, out of topic. Nakakuan lang ning alias, pinait niya na naman so araw kay itong argumento. Dahil naman dahil siya mga kandidato kasi agom na sana niya si Maria lang mga kandidato. Sa Roman ito. Ay, ako makakuangkaan ko man because it is of two different persons. Ay, naku, day pa yan, and the way he projects himself, garo baga sa pelikula baga, ito na, naputol na si Sir, hindi ako sa natabi, tatanems, ay, naku, dinuhay mo na naman, Robin, so kahaponon kang bilog na Pilipinas, yan, ito, si 4091, sabi digdi, maray na hapon, Sir Pio, ulukon sa caller mo. Totoo po na may mga alias sa mga katipunero. Totoo po yan, may mga alias inda. But it is not because of confidential fund, tatanems. But because of confidentiality kan pagkatawo ninda tanganing maprotiran sa buhay ninda da isinda madiskubre kan mga Kastila. Dako na confidential fund. Iningon yan ang pig-urulayan kung sa confidential fund nagamit nin tama or tibaad nagaramit ning alias tanganing madispal ko so confidential fund. Maray na hapon tabi. Maray na hapon
Sir Pio. Opo. Pero on the other side of the coin, Oho. when you give a certain individual reward for an information, kaya po mo mag-alias. Especially kung yung information na tinaon niya is might hurt him or his family or her family for that sake. Kaipuhan mo maning seguridad. Bako? Precisely. Oo. So, pwedeng mali yung example niya, but at the end of the day, it might serve some purpose kung bakit yun ang pangalan doon. Pwede man. Oho. Diba? Pwede man. Oho. And mainly, kung hindi naman siya ganun so siguro ang nahiling lang ninda sa rong chichirya, o sige na, pwede na natin yan nilagay because we cannot put any other name. Tirahan na ngayon. Halimbawa, if Isurat I will na. think for a legitimate name, paano ko ang maisip na pangaran Pio Fernandez? May kapangaran. Madadagit. Bako? Precisely, sir. Oh. Precisely. That's an idea on the other side of the Ilingan story. ni, si Kwan nga ni Ibaga, bakong nag-react si Senador Lito Lapid. May lapid ngayon kapangaran ako? O kapilido? Yes. you have to be very careful of putting names on those papers which is a legal and public record na aram ninda na in one way or another pwedeng kalkalon. Igwa na ning nagluluwas ko niya na kunya, nahururo na. Siguro, baka mag-abutan pa daw na pabuksan ito. Ito baga mga sobre na yaon dumasutunay na ngaran kan mga tuwan. Pabukasan, saan? Iyon na nang dapat tang mahiling naman agad, ano? Yes. Oh, Kasi you have to ito. protect those individuals. Correct. You have to protect those individuals. So kung ang ilalaag talaga duman is, yun nga sabi, yung reaction nga ni Senator, which is kung iapunta ka, kung ang nakalaag doon Pio Fernandez, baka biglang ipa-upload ka kayan sa Senado. Mahay na ngayon sumilyon. Sabi. So, medyo mag-critical thinking kita. Dahil kita masyado maging very emotional. Kasi, remember, it's proceedings that needs to be thought of. Iyo. Sige. Okay. Sige. Thank you so much. Iyo na nga ni ang tatanems. Ili nga, sa punto kan pag-conceal kay itong matauning informasyon. Pero itong Kirubin paano, iba ang kunya ni kay ito to protect the life lang ito. Subuhay lang kay ito kang konday pa kay itong confidential fund. Ini ko yan nakasalbog paano sa huron mo yan paggamit kan confidential fund. Tatibaad dayman talaga nin mga tawong tinawan. Nagotatanems? Iyan so ang gulo duman na pinagkukuan kan iba, pinagsasabi na nakukuata. Kaya ito so pagtago kan identity, sabi ta na nga ni totoo yan, igwaning confidentiality sa pagkatawo, valido yan. So nagtaon ng informasyon ngun yan sa confidential fund na ini ni Presidente o Vice Presidente Sara, buda so mga katipuneros ka ito. Igwas in ng commonality to protect the life. Sabi ko nga di ba sumago, to protect their life. So sitwasyon ka itong mga panahon, katipunero, tanganing dahil ma-identify kan mga Kastila. So sitwasyon man yan, tanganing day ma-identify and day mabugtak sa peligro subuhay ninda sa pagtaon nin tamang informasyon. Tanganing maprotehiran su Vice Presidente. But igwa mo yan pa nin kahalo na confidential fund. So kumbaga igwa nin date na sabi na nga so comparison and analogy tabi Okay. So well, kaya nga ni may nagbubutuan ng ngunyan, duman masasarong caller ta so latest. Tama ito na pigasabi niya na kaipuhan talaga mag-alyas. Dahil nga, si Lito Lapid baga kuminiirad, tatanems, alagang kuminiirad mas, may lapid nga duman. Ako ngayon, matutuwa ako kung talagang nakaresibi ito. Pati baga si Senador Riza, pati si Chis, may kapangaran. Bako, kaya tama man ay burugtak piatos, belat, because kita igwa man kitang mga pangaran na puprotehiran tama ng dignidad ta. Kaya ngunyan uto nagbuto na duman sa Senado kasubago bago matapos iyo na nagbubuto na hanapon na lugod itong box na ito
nayaon duman gabos na tunay na pangaran tatanems. Hanapon na ngaya gabos yan. Ikwanta ngaya, isubpinado tekom ngaya sa COA. Pero sabi ni Senate Presiding Judge Chis Escudero, ang nature ngaya kan impeachment court is passive. Pabayaan ta sa nanganang una, so depensa buda sa prosekusyon na magpresentar kan sa indang mga testigos, dokumentos, evidensyas. Pagkatapos ngaya kaan, pwede na kita. Ito ang magayon tatanems. Baka ipakuaman agad kan impeachment court, hain na itong box na ito. To settle it once and for all. Sabi ni si Saito, so nagtaram ka sa bago, si Tulfo ba yun o si Lacson? Yan, si na Dr. Fo, ipakuan na ngayon mga records. Tanganing matapos na ngayon. Yan. Takun talagang yaon duman, o di, tameme sa prosekusyon. Mako, kunda yung problemang dakula yan tabi. Sige. O di, sige. Mabuhay si Robin. Oras Pilipinas, alas 4:40. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa,
Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much, Tata Nems. Balta na kita sa programa. May mga report pa kita dyan sa luwas. Nasa linya man si kumpadreng Jomar Bien, hali duman sa Premier Distrito. I-connectar linya. Maray na hapon tabi, kumpadreng Jomar, go ahead na. Salamat Padigpio, abot sa 170 mga paratukdo na dai pa nakukulukar sa DepEd ang nagpapairaro mga ngunyan sa training. Duwang batch ini tabi Padigpio, saro ngunyan na batch sa sinan masunod sa September. Digdi sa lokal na gobyerno kan Tabaco, initangan maging partisinda kan Tabaco City Learning Hub na enot ng pig-establishar kan mga nakalihis na panahon ang mga administrasyon kasi pinagpapadagos digdi sa presenting administrasyon ni Mayor Ray Bragais sigun kay Ami Ilagan ang city administrator ang 150 ini o 170 ining mga paratukdo na mga let passer ang iba bagong graduar iyon ipinagpapairar mo digdi sa aral program training and seminar sa pakikipagtabangan kan DepEd. Ang nangyari naging koordinasyon na ini kan lokal na gobyerno kan Tabaco as in DepEd para makakuha nin mga paratukdo na gagamiton sa Tabaco City Learning Hub. Ang Tabaco City Learning Hub tabi Padigpio iyon special class na sa mga eskwelahan kung saan igwang mga volunteer teachers na iyon ang anin magiging papel kaining mga nasa pag-training na ini para magkaiguan ng 2 oras na special class para duman sa mga aki na medyo maluya ang development. So mga nagkakahurod yan pa sa klase na mga aki,
iyuan tatawanin special tutorial lessons kan mga paratukdo na ini. Sigun kay ilagan na parte naman ini kan sa indang training experience na magagamit na ninda ang experience digdi sa pagtuturo sa Learning Hub kan Tabako sa indang pag-apply sa Department of Education. Roger to da. Yan pa din mga informasyon. Jomar Bian, DCGB. Salamat tabi pa ding Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. DCGB On the Spot Report. Iyan tabi ano. Sige, saro pa kitang Bareta Nacional si Senador Jinggoy Baga ano. Ako ay for one tabi habo ko inda ko sinatabi kamo ano ta sa Facebook baga ano o sa Bareta, Big Bareta man nga ni isa mo sa DCGB News Online may video. O ako personalmente habo ko kunya na ta kahirak man baga kasutawo ano biyo nang kunya nag-agrangay pag naglalakaw. On the human side of it nakampang na sila sa kaso eh. On the legal side of it pabayaan ta na nakahampang na sinda sa kaso baga ito sa flood control plunder yata itong kijinggoy eh. But on the human side of it also mga tao manggiraray iyan dahita na pagkuanom, dahita na pag-insultuhon, dahita na pagmaldisyonon pa, dahita na pagduwagion pa sa kamugtakan nindang unyan personalmente na may kamatian baga na ano ito nadidipisilan na maglakaw bako. Doang bagay paano yan eh. Siyempre may dagit kita ta. Ito nga ning sa flood control, milyones, bilyones ang mga akusasyones na nagdiling sa sinda which could be used for other legitimate purposes, noble purposes. Pero nasa irarom na sin nakang proseso, napipreso na nga ni baga, nagtatrial na. Ang pagkapreso sa nanindang iyan tabi, ikumpara mo sa buhay ninda ka ito baga, senador yan si Jinggoy. Ikumpara mo sa buhay ninda, mayaman, may mga tao, kung anong gusto ninda, ay may mga tauhan, kung anong gusto ninda, spig susunod. Suluho baga, so gabos na benepisyo, so gabos na kagianan sa buhay, kanday pa sila napipreso, wara nangunyan iyan tabi. So they are now beginning to suffer the consequences kan sa indang pigahampang na iningunyan although presumed innocent pa sinda. Iyan on the legal aspect tabi. Yan. Ta ini baga tatanim sa mga mayaman, iparayo kay Maladyos kitang mga pobre man baga. Igwa man kita baga ning mga konbinyensya na dawa pobre kita. Kunyan iyan sa tuya yan na pinag-enjoy kumpara kung nasa laog ka kang preso tatanim sa ko. Ikaw kita nin mga convenience. It's gold to us. Masikitang mga pobre. Ang paglakaw-lakaw ta sa nadyan. Turo tambay ta sa kanto. Pakisurusyat nin dua tulong bilog bako. Yan. Iyo man iyan. Sa mga sa buhay man na Jinggoy na estrada, senador, iyo man iyan so lifestyle man ninda ka ito. So karangyaan kan buhay ninda ka ito. So convenience, so influence, so poder. Dahil nangunyan, tanapi preso na siya. He is now suffering because of the legal consequences na yun na nga ni ang pinaghampang nindang yan. On the human side of it, tao yan baga na biyong nag-agrangan, nagkukunyan tatanim, nagunguris pag nagalakaw. And yet yung mga nasa Facebook baga, so nag-comment baga, baka naman siguro. We have the right to na magkaigwaning halangkaw na raids because of the crime na ipinag-akusar sa inda. Pero maging kan man kita i-practice taman gid sa pagiging talagang totoong Katoliko tabi tatarim so ko na wag nang kwan nagkaakusar na sinda na nagdadalaga na ang kunyan ang ining wheels of justice kaya nga ni na preso na sinda baga. Sabi nga ni igo baga ning iba mapano tatanim sa pag nadapa ka baga ngarak nga imbis sa tabangan ngarak nga kang kapa. Ini ko na sinda nagsasuffer na sinda. Dahil naman tama naman gayud na kon baga. Dahil na pag-insulta ron ta kon naman sinda baga nagsasuffer na although innocent pa legally ang tratamento sa idakan lay innocent pa. Dahil na baga nagakalakaw ninto yung nagunguris pagkuan and naghagad na i-hospital da baga siya. Tinugutan mga ni kang korte kan sandigan yata in hospital man si check up yata.
X-ray sa tuhod. Iyan ang kuangkaan. Maski ito bagang so ki corona ka ito, so ki Gloria magkapagal-aro yun, ako nagkukunya na ka na kadong pa matataraman upang nerese, maray pangaya na nangyari sa ibo. Day na, ipag ka na lang na tao yan eh. Maski gura no pang interpretasyon niya to, kung talagang nanghabas yan. Remember si Jesus Christ baga? Sa cross baga? Sumabas pinagko niya. Pinatawad niya, ika ngayon makakaiba ko na. Dahil siya nagusga ko na no. Ibaga tabi. Ilingat sa nahiling ko. Barbaso ng maray si Jinggoy. Barbasarado ng kwan. Yaon na si Marcoleta, yaon nag-iriba-iba na sindaduman. Yan sa nang mga kwan ang tatanim sa mga prominenteng persona, titulado, senador, yugon man senador ka tatanems, tapos mapipreso ka. Grabing kwan, grabing disparity kan buhay mo sa laog buda sa luwas. Grabe na yan na pag sufrir na ninda. Tabi. Pag naghelang, ipagwa na lang sa mala Diyos man na tarabangan man initabi. Although, papanimbugon man kan sa indang legal consequences man, pinagpupunan ninda itong atubangon. Kan akusasyon na yan na nahampang ninda. Baga na, hiling taso kunyan. So, ini ang video. Baga talagang nagkukunya, tigdibit-bit na nga kan mga BJMP personnel. Sus, tapos siyempre wheelchair hindi nagunguris. Iyan tabi. So kadak lang sa mga reaksyon digdi uurulok pa. Ay nako. Inda sa inda man iyan na kuan. Sa indaman iyan na diretsos man tabi. Pwede na tatanems. Sige, salamat ka sa ido pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas